саҥа күнү биһигини кытары тэҥҥэ көрсүҥ диэн бука бары көрөөччүлэрбитин уһугуннарабыт. Үтүө сарсыарданан! Эһигинниин эпииргэ бу бээтинсэ сарсыарда ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буолабыт. Бүгүн алтынньы тохсус күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр бээтинсэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн почта күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ бу ыарахан эйгэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар бар дьоммутун ис сүрэхпититтэн түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибит. Ото почта диэн чахчы даҕаны хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ олус чугас буоллаҕа. Ол курдук дьэ бүгүн дьэ почта кэлбит үһү, дьэ бүгүн хаһыат кэлбит, баар кимиэхэ эрэ сурук кэлбитэ буолуо диэн дьэ почтальону күүтэртэн кэтэһэртэн хаҕа суох буолар. Наһаа сүтүк хас биирдии ыал олбуоругар маннык туох ыйылларыта дьэ бile Дьааһык. Дьааһык хаһыатыгар ону куруук хотору-хотору кэлэҥҥин өҥөйөн көрөҕүн, бэрэбиэркэлиигин, аны хаһыат ыта, хурук ыта, дьэ онно бараҥын мааркалаҕын, туох бааргын барытын онно хаччыгын кытта онтон ыларытын дии урут. Оннук этэ. Онон дьэ туох баар почта үлэһиттэрин эһигини бүгүҥҥү профессиональнай бырааһынньыккытынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн да оттон халлааммыт хайдара сылаас курдук да? Эһанаа хайда? Эмиэ сылаас курдук дии санаатыбыт. Ол эрэн оттон күн-дьыл тугу этэрий, ону билигин биһиги билиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 5-3 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3-6 кыраадыс сылаас. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 7, 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 3, 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 4, 6 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Өлүөнэ алын тардыытынан буһар сырдалта чааска 1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2, 3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4, 2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 3, 6 кыраадыс сылыйыаҕа. Халыман Дьигир улуустарыгар 5 кыраадыс тымныы, 0, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, 3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 3-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 1 кыраадыс тымныы, 2 кыраадыс сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга буһар сыарда 9-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 5-1 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сырдал чааска 4 кыраадыс тымныыта, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 4-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Чахчы даҕаны сылаас күһүн буолла, быйыл дьэ күһүммүт өр турдабыта дии хылыйан, онон дьэ бука барыттан үөрэ-көтө бүгүҥҥү күнү саҕалыаххайыҥ, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Отто киһи күҥҥэ ситиһиилээх буола сылдьарыгар хаһан баҕарар хонуну билиэхтээх. Бу хахабыт иһигэр туох буола турар онно көрүстүбүт даҕаны чахчы этэбит билэр уруккуттан этэбит. Туох хонун диибит. Онно тоҕо эрэ диибит. Хата чахчы хонуҥун барытын кэпсээн киирэн барбаккын бу дии. Онон хонуну кэпсиир биһиги сонуннарбыт. Саха Эр информационный биэрии сырдааҥы биэриитин көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Ил Дархан Саха Сирин оройуоннарыгар эм-том сыанатын контролун күүһүрдэргэ соруйда. Республикатааҕы суһал штаб киһитинэрбиттэринэн билигин аптеканы эминэн хааччыйыы боппуруоһа сытыытык турар. Аптекалар үлэлэрин күн ахсын контроллууллар. Промышленность уонна геология министиэрстибэтэ социальнай ситимнэринэн киирбит нэһилиэнньэ боппуруостарыгар эппиэттэрин таһаарар. Саха Сирин олохтоохторо уонна промышленнай тэрилтэлэр көмүһү хостооһуҥҥа квота биэриитин чуолкайдастылар диэн ЕСИА-ҕа тустаах тэрилтэ иһитиннэрдэ. Министиэрстибэ республика иһигэр-уотугар кыһыл көмүһү хостооһуҥҥа квота түҥэтиитин тохтоторун туһунан иһитиннэрэр, билигин хостооһун таһымын бигэргэппит техническэй бырайыактарга уонна атын бырайыактыыр докумуоннарга олоҕуран быһаараллар. Аны мантан инньэ климаты чинчийии судургу буолуо, ол курдук Өлүнэ очуостарыгар бастакы метеостанцияны туруордулар. Бу көмөтүнэн биоэкологическай кэтээн көрүү систиэмэтэ оҥоһуллар, онно сыл устата айылҕа көстүүтүн динамикатын кэтээн көрүөхтэрэ. Манна бастаан утаа национальнай парка территориятын туһунан иһитиннэрии, ньуурун уратыта, үүнээйитэ итиэннэ халлаан туруга киириэҕэ. Саха сирин гражданскай авиациятын 95 сыла буолла. Бу күн бүгүнүгэр диэри авиация республика үгүс нэһилиэнньэлээх пууннарыгар төгүрүк сыл сырыыны хааччыйар соҕотох транспорт көрүҥэ буолар. Ону таһынан лүөччүктэр социальнай суолталаах аһы-үөлү, табаары, суола-иһэ суох ыраах ытар нэһилиэктэргэ кыра кэм иһигэр тиксэрэллэр. Дьокуускайга ахсыс эдэр профессионаллар национальнай чемпионат кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Быйылгы сылга республика сүүмэрдэммит хамаандата бэйэтин көрдөрүүтүн 10 позициянан тупсаран бастыҥ прогресс номинацияҕа бастаата. Балаҕан ыйын 6 сүбэ биирис күннэригэр ыытыллыбыт чемпионатка дойду үрдүнэн үс тыһыынчаттан тахса киһи күрэхтэстэ. Республика 74 компетенцияҕа кыттыбытыттан 24 наҕарааданы ылла. Ол курдук 9 мэтээли уонна 15 медальону. Ааспыт сылга Саха сирэ түөрт мэтээллээҕэ уонна биир медальоннааҕа эрэ. Бастакыбын хайаатым. Кытынным бу маннык конкурска, улахан конкурска. Вот, мини буоллаҕына аан бастакы буоллаҕа тугум ыарахаттардаах этим. Аны буолланы кыттарбыттан өһөбүлээбитим ахан. Потому что киһи төһөннөн ыараханы көстөр даҕаны оччонон хайыыр диye кыттыган өссө баҕарар. Мин кырабыттан буоллаан тарбаахаппына сырга көрөөччүм. Башы бэйэм жестко хайыахпын баҕарбытым. Ресторан арыйыахпын баҕарбытым, дьоннору үөрдүөхпүн баҕарбытым күн сарытын кэһэҥҥэ дылы чыаба астарынан. Уонна буолла омук сиригэр тахыахпын баҕарабын, уонна сахалыы маннык астары оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги компаниябыт республика олохтоохторун саха телевидениетын күннэн эҕэрдэлээн туран саҥа мобильнай сыһыарын таһаарда. Манна быһа эфири биэриилэр программаларын сонуннары көрүөххүтүн, сахалыы сериаллар сайтарыгар быһалыы киириэххитин, биһиэхэ сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Быйылгы сезоҥҥа биирдэ бииргэ бастыҥ, күөрчэх, бүгүн, онтон да атын элбэх саҥа биэрии таҕыста. Сыһыарыы төлөпүөннэргэ барытыгар барсар, элбэх миэстэни ылбат. Нарафаминскайга алтынньы 15 күнүгэр көҥүл тустууга Россия чемпионата стартыыр киирсиилэр онлайн киэбинэн көрдөрүллүөхтэрэ. Маны сэргэ быйылгы күрэхтэһиигэ кыттааччы ахсааныгар хааччахтааһыннары киллэрдилэр. Ол иһин дойду сүрүн көбүөрүгэр Саха сириттэн 10 тустуу ыҥырылынна, бутуунан ЕСИА хоруйар. Урукку өттүгэр маннык чемпионатка Саха сириттэн 130 спортсмен кыттар буоллаҕына, быйыл пандемиянан сибээстээн эрэгийиэннэргэ хааччахтааһыннар киллэрилиннилэр. Хас биирдии ыйааһыҥҥа 16-лыы эрэ тустуу киирсэр, онон турнирга 160 эрэ бөҕөс кыттар быраабылла. Бары коронавируска анализ туттараллар. Саха сирин Арыйаан Тютрин, Айал Белолюбскай, Петр Константинов, Петр Копылов, Алексей Копылов, Георгий Окороков, Ньургун Александров, Дмитрий Аксенов, Петр Павлов, Виктор Рассадин көмүскүөхтэрэ. Ону сэргэ биир бэрэстэбиитэл, үс тренер кэлэрэ көҥүллэнэр. Күрэхтэһии Нарфоминскайга Москва уобалаһыгар алтынньы 15-19 күнүгэр буолуоҕа. Хасырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ. Диэн ыҥырабыт. Ити курдук биһиги хонуннарга да көрбүт буолуохтааххыт, үөрүүлээх хонуннаахпыт күндү доҕоттор. Ол курдук дьэ эһиги НВК Саханы ханна даҕаны бу күөх экранынан көрбөт буоллаххытына эһиги холобур оптуобуһунан айаннаан иһэн дуу, үлэҕит быыһыгар дуу ханнык эрэ биэриини көрүөххүтүн баҕардаххытына бу Play Market-ка НВК Саха диэн сыһыарыыны эһиги хачайдаан ылаҕыт уонна буор босхо көрүөххүтүн сөп буолар. Онон дьэ наһаа үчүгэй түгэн кытаатыҥ Play Market-тан эһиги НВК Саха диэн хачайдааҥ уонна сөбүлүүр биэриилэргитин көрөр буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Онуттан биһиги аһаҕас эпииргэ күннэтэ үлэлиибит. Онуоха эһиэхэ анаан биһи WhatsApp нүөмэрдээхпит 8914 279 22 62 нүөмэргэ. Эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, санааларгытын суруйан ыытыаххытын сөп. Онуттан буоларын курдук биһи хас сарсыарда аайы эһиэхэ сурдахтаахпыт. Манна бэһэ хордаххытын өйдүүбүт диэбиттэр киинэ туһунан кэпсэтиэхтээх этибит диэн манна хоруйбуттар. Сээбити дьэ сериалбыт дьэ биир нэдиэлэ дьэ көстүбүтэ нэдиэлэ буолла. Бука бары дьэ киэһэ ахсын аҕыс чаас биэһэн биэскэ хонуннарбыт кэннилэриттэн көрөбүт дьэ киинэни эһиги туох дии санаатыгыт инник чахчы чиэһинэй дьон бааллар дуо ити курдук кыргыттар бааллар да холобур ити таҥас хуотабай хаччы айдаана инник олоххо баар көстүү дуу хуох дуу эһи манна туох анаалааххытый бартын суруйан ыытыҥ биһи нүөмэрбит 8 914 279 сүрбэкки 62 Манна то биирээҕин кэбиһиим күндү доҕорбун Орто Халыма тааҕы почта үлэһитин Виталий Явловскай идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин туох баар үчүгэйи кытаанах доруобуйаны дьолу-соргуну баҕарабын Бүлүүттэн Шура Хабытчарова илдьитин ыытар. Бу курдук биһи эмиэ илдьиккэ кыттыһабыт. Онно буллааны бу курдук илдьиттэргитин эһиги WhatsApp-ка ыыта олоруҥ. Онтон эпиппит курдук дьэ бүгүн почта аан дойдутааҕы күнэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан почта туһунан чахчылары билиһиннэрэбит. 1984 сыллаахха Эллен Форман диэн киһи кэргэнигэр саамай уһун суругу суруйбут. Ол курдук сурук 1 миллион 402 тыһыынча 304 тыллаах эбит. 1661 сыллаахха Англия почмейстера Генри Бишоп почтовай штемпели айбыт. Почта хойутуур диэн дьон үҥсэрэ бэрдиттэн хас биирдии сурукка сурук кэлбит, барбыт күнүн-дьылын туруорар буолбут. Саамай улахан почта үлэһиттэрдээх Америка холбоһуктаах штаттара. Онно 870 тыһыынча киһи үлэлиир эбит. Ол курдук аан дойду үрдүнэн почта түөртэн алта бырыһыана Америкаҕа тыырыллар. Бастакы почта дьааһыктара 400 сыл анараа өттүгэр Италияҕа баар буолбуттара. Ити кэмҥэ учуонайдарга, философтарга үҥсүү суруктары хомуйарга аналлаахтара. Онтон биир мүнүүтэҕэ аан дойду үрдүнэн почта салааларынан 5 миллион кэриҥэ сурук ааһар эбит. Вантау диэн дойдуга туристары сааратар, ол эрээри дьиҥнээхтик үлэлиир уу аннынааҕы почта салаата үлэлиир. Онтон биир кэмҥэ Великобританияҕа почта үлэтэ быста сылдьан, 1929 сыллаахха ыытыллыбыт сурук 2008 сыллаахха биирдэ тиийиэхтээх сиригэр тиэрдиллибит. Саамай кырдьаҕас почта салаатынан Шотландия Санкиер куоракка баар. Кини 1712 сылтан ыла күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир. Онтон Лондон почталара билигин даҕаны Шерлок Холмска анаммыт суруктары туталлар. Кини аадырыһа Бейкер-стрит 221 Б дьиэтэ. Оннук. Дьэ ити курдук почта туһунан үгүс элбэх чахчылары биллибит. Ону тэҥэ дьон-сэргэ дьэ тускулу хэҥээрэ кэтэһээччи. Дьэ онон бүгүҥҥү кэмҥэ эһиги хайаан даҕаны бу тускултан сюжеты көрүөххүт. Дьэ бу кэлэр нэдиэлэ халлааммыт туруга хайдах буоларын биһиги эмиэ бэрт сотору кэминэн билиэхпит. Ол эрэ иннигэр Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Аха. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Василий Владимирович Афанасьев. Үтүө сарсыарданан. Василий Владимирович үтүө сарсыарданан. Дьэ, Василий Владимирович, көмүс күһүммүт түмүктэнэр оттон чугаһаата, онуоха оттон көмүс киһи күлбүтүнэн диэн мээнэҕэ этиллибэт. Бу кэнники кэмҥэ бу өрөбүл күннээҕи дьаарбаркалар бэрт тэрээһиннээхтик ыытыллаллар дии. Дьэ бу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатар. Сөбөттөн биһиэхэ бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр күһүн сезоммут буолар. Маннаттан дьэ бу биһиги сааскаттан үллээммит сайыны быһа көлөһүнүлбүт тириппиппит хороппуппут барыта результата таххар. Онуттан кэмигэр биһиги сөптөөх ына батарыахтаахпыт диэн, онуттан бу сыалбытын толороммут куорат дьонун сибиэһэй местнай продукциянан хааччыйыахтаахпыт диэммит бу дьаарбаҥкалары тэрийэргэ санааллыбыт диэн. Былырыын бастаан хаҕалаабыппыт. Бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иннигэр баар болуоссакка ярмарка выходного дня диэн бу өрөбүллэргэ улуустартан табаар оҥорооччулар кэлэннэр бэйэлэрин сыаналарыгар бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар продукцияларын батарарга диэн. Хомойуох иһин быйыл улахан хабааннаахтык биһиги күһүҥҥү выставкабытын ыыппатыбыт, продовольствиебыт диэн. Онуттан август бүтэһигиттэн саҕаламмыт. Бу хас өрөбүл аайы биһиги тыа хаһаайыстыба министерствотыгар бу дьаарбаҥкабыт ыытабыт. Билигин уже давно аҕыс дьаарбаҥканы ыыттыбыт. Оннуттан бу Өктөөп ый бүтүөр диэри хас выходной ярмаркаларбытын ыытабыт диэн. Манаттан тугунан тематиканан ыытабыт, тоҕо биһиэхэ билигин чэ үүт аспыт, оҕуруот аспыт атыыта буолар. Онтон бу Өктөөп ыйга билигин хараабылларбыт кэлэннэр биһиги дьэ сибиэһэй балыгы, бу хоту улуустартан аҕалбыт балыкпытын дьоҥҥо миэтигэ таһаарыахпыт диэммит, уонна бу куорат дьоннорун сибиэһэй бородууктаны кэлэн бу оҥорон таһаарааччы сыанатынан ылыҥ диэммин бу ярмаркаларга ыҥырыахпын баҕарабын. Аны бүгүн бээтинсэ күн. Бээтинсэ күн хассын дьэ өрөбүллэр. Дьоннор истэн бараннар ээ дьэ дьаһасын дьаарбаҥка буолар эбит диэхтэр. Ханна буолары уонна ханнык улуустартан хаамай ордук кэлэннэр бу бээлэрин астарын туруораллар. Оттон биһиэхэ билигин дьаарбаҥкабыт көҥүллээх тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иннигэр бар площадька. Манна оттон биһиги Роспотребнадзору кытта ветеринарнай службаны кытта кэпсэтэммит отуттан элбэх тэрилтэни ыҥырбаппыт диэммит бу дьаарбаҥкабытын тэрийэбит. Онуттан үгүстэн чугастыы улуустан кэлэллэр. Гынан баран быйыл уратыта диэммит биһиги Хотугу улуустарбыт быйыл балыктара үчүгэй. Онон бу август ыйтан хаҕаламмыт биһиги сибиэһэй балыгы аҕаламмыт уже рынокка күн аайы атыылыыбыт. Оннуттан эттэхпитинэ улуустартан сибиэһэй эт продукцията уонна үүт продукцията күннэтэ кэлэ турар. Онуттан быйыл тимин бэйэм үөрэрим диэн наһаа элбэх мүөт оҥорооччу баар буолбут. Онуттан бу улуустартан барыттан Амматтан, Намтан, Хаҥаластан, Бүлүү бөлөх улуустартан кэлэннэр бу бэйэлэрин продукцияларын куорат дьонугар мүөттэрин атыылыыллар диэн. Ити навигацияны таарыйан аастыҥ, билин кырдьык оттон навигация түмүктэнэрэ чугаһаата, онуоха дьэ бу хоту улуустарга таһаҕаһы тиэйии хайдах быһыылааҕый? Биһиги быйыл былаан быһыытынан бу социально значимай продуктаны уонна тыа хаһаайыстыбатын продукциятын таһабыт. Онон быйылгы былааммыт 8200 тонна тонна кэриҥэ. Мантан бүгүн күҥҥэ эттэхпитинэ биһиги улахан аҥаарын уже таһан олоробут. Үгүс объемун биһиги как раз таки бу навигациянан дьэбит. Сайын устата биһиккитэ дьэбит. Бастакы рейспит бу июль ыйга буолар, иккис ыйбыт бу оҕуруот аһын батараһаныгар сентябрь саҕаланыттан бу 15 октябрьга биһиэхэ продукциябыт кэлиэхтээх. Маннаттан быйыл биһиги өттүн элбэх күчүмэҕи көрүстүбүт. Бу Индигир өрүскэ уонна Халыма өрүскэ уу таһыма түһэн түһэн биһиги улахан хараабылларбыт класстар улахан холобур кини корабль река море диэн. Ол иһин отон иһит киирбэккэ биһиги атын судоходный компаниялар хараабылларын наймалаһаммыт бу продукциябытын барын тиэттибит. Ити бүтэһик күннэргэ бу Орто Халымаҕа Магдыбур хараабыл кэлбэт диэннэр улахан айдаан таххаһырытта. Дьон билбэккэ олорон бу биһи продуктаны хатаан хааччымат буоллубут диэн. Кынан баран манаттан иллэрээ күн биһиги төрт чыһылаҕа, төрт чааска хараабылбыт онно устан тиийдэ. Уонна бу төрдүнүс тонна оҕуруота уонна 13 тонна расширенный ассортимент социально значимые продукты питания биһиги бүтэһик рейспитигэр бартын илдьэхтээх планбытын бартын иттибит. Бу өктөөп биһи оҕуруот аспытын 113 тоннаны хоту улуустарга көмөлөтүнэн дьиэхтээхпит. Бу билигин навигациябытын сабан бараммыт көмөлөппүт авиадоставкабыт уже аһаҕаланар. Онтон авиадоставка бүттэ даҕаны бу декабрь ыйтан биһиги уже массыынанан 356 тонна билэһэ хаалбыт грузпутун дьиэхтээхпит. Билигин буола үгүс хаһаайкалар да хаһаайыннар да интириэһиргиир буолуохтаахтар. Былырыыҥҥы былырыыҥҥы сыананы кытары тэҥнээн көрдөххө продукцияҕа хайдаҕай үрдээбит турукпутунан турар дуу? Сыананы ким быһар? Сыананы ким быһар? Оҕуруот аһыгар. Итик дьаарбаҥка буоларыгар кэлэн улуустан астары турараллар дьэ онно дьэ хайдаҕай сыаната? Онтон сыананы биһиги быспаппыт. Онуттан биһиги бу оҥорон таһарааччылары үгүс өттүнэн хааччахтыыр кыахпыт суох. Онуттан рынок дьаһайар сыананы. Маны эттэхпитинэ биһиги местный продукциябыт себестоимоһа төһө да ыарахан буолбутун иһин кэлии продукция билиһиэнэ чэпчэтинэ хэбэстээн биһиэннэрэ ити балансатын иһин тута сатыыллар. Оннуттан бэйэ оҥорон таһарааччы хас даҕаны маннык туга суох перекуба суох атлаатаҕына кини бэйэтин сыанатын атлаатаҕына атлаһааччыга чэпчэки буолар диэн биһи тэрийэ сатыыбыт дьаарбаҥкаларбытын уонна дьон кэлэн бу бэйэтин улууһун аһын чурапчылар чурапчыттан уус алдан уус алданнар намнар намнар бэйэлэрин продукцияларыттан манна куоракка көһөн кэлбит дьон арахтаннар бу дьаармаҥка кэлэн оттон онуланнар бу дойдуларын ханыыллар ахталлар буолуо оннуттан бэйэлэрин сибэһи продукцияларын иһэннэр доһуйаллара буолуо диэммин Василий Владимирович эйиэхэ биһиги махтанабыт бу сарда бириэмэ булан кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна биһиги көрөөччүлэргэ эмиэ санатыахха билигин оттон биллэрин курдук бу ыарыы турарынан хэбээстээн эһиги дьаарбаҥкаларга дьаарбаҥкаҕа барар түгэҥҥитигэр бэрчээккэлэргитин мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ диэн эһигини бука барыгытын сэрэтэбит махтал буоллун Ото биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Эппиппи курдугуттан билигин күн-дьыл кыһыммыт чугаһаата. Хайыбыт да Алексей. Хайыбыты? Хакалааттаһыахха. Дьон бөҕөтө көрөн олордоҕо. Эн санааҕар хаар алтынньы ый түмүгэр түһүө дуу, хэтинньи ый хаҥатыгар дуу туох дии Бу ый бүтүүтэ түһэрэ буолуо миһана. Бу ый бүтүүтэ түһэрэ буолуо да. Оччотугар мин туох диибини хэтинньигэ түһэргэ. Түһэн баран мин ханыахпар ууллара буолуо хэп. Онто олох дьиҥнээхтик кыстык хаар хэтинньи хаҥатыгар түһүөҕэ. Ото хин биир түһэр түһэрин Ото түһэр мин олох хаар хытарын этэбин. Хэтинньи ыйга болар булаайыбыт да. Ото хэтинньигэ хин биир буолар, ата хин биир түһэр кэмэ хин биир бу алтынньы бүтүүтэ түһүөҕэ. Анскы нэдиэлэҕэ түһүөҕэ буолуо. Хайдах буолар эбитэ буолла, эһиги эмиэ анааларгытын суруйан ыытаарыҥ. Онтон дьэ тускулбут тугу иһитиннэрэр, ону билиэххэ. Алтынньы ый 14 күнүттэн сааскы Ньукуолуҥҥа дылы 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук. Биһиги өбүгэлэрбит ааҕан-суоттаан этэҥҥэ туорууллар этэ. Алтынньы ый 14 күнэ Богуров таҥара, кыстык хонуга ааҕыллан барар. Дьыл оҕуһа хотугу муустаах байҕалтан айааран-буйааран айанын саҕалыыр. Билигин алтынньы ый 10 күнүттэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билин күнүскү өттүгэр сылаас 6-3 градус, түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы. Онтон бу Бенеников турника дьэ хаардаах сигирээн, хаар, хаардаах ардах түһэр. Онтон сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы буолар, тоҥоруу саҕаланан барар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга билигин температура түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас. Онтон кэлэр нэдиэлэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Уонна эмиэ сөҥүү олох суох. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэ түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы буолар. Эмиэ тоҥоруу саҕаланан барар, сөҥүүтэ суох. Онтон Өймөкөөн улууһугар буоллаҕына дьаҕманна үрдээх интэриэһинэй туох күн-дьыл кэтэһэр. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-1 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 6-2 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ төттөрүтүн сылыйар. Ол оннугар эмиэ биир даҕаны сөҥүү суох. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна температура эмиэ билигин үчүгэйдик турар, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас курдук, түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн эмиэ 4-5 градус тымныы, эмиэ тоҥоруу саҕаламмытынан барар. Халыма Индигир улуустарга ыла температура билигин үчүгэй курдук, ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 4 6 градус тымныы күнүн 2-1 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы буолар уонна күнүһүн 2-3 градус төттөрүтүн сылыйар. Онон Өймөкөөҥҥө даҕаны уонна Бумуобаҕа даҕаны төттөрүтүн сылаас кэлэн эрэр. Арҕаа Арктика улуустарыгар буолар билигин түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14 10 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-7 градус курдук уонна улахан сөҥүү суох уонна маны күүстээх буркалар 11-ис уонна 13-үс сыылларга буркалар түһэллэр. Алтынньы ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрү түмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Ити курдук Тускул билгэтин дьон үксэ кэтэһэр, оттон биһити Алексейдыын хаары кэпсэттибитчэ, ону этэллэр эбит дьон. Хаар олох даҕаны быйыл онлайн түһүөҕэ диэн дьээбэлэнэн манна ыыталлар. Сөп оттон чахчы даҕаны ити Тускулу көрө тураммын кини таҥаһын абын көрөбүн эбин Хайда эрэ күһүммүт уһуох курдук быһылаах олох. Халыҥ таҥаһ чараас соҕус таҥастаах халыҥ таҥаһын иһин кэтэлик быһылаах онон оттон күһүммүт өссө даҕаны сылаас уһун буолар буолла быһылаах. Сөп күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ билигин биһиги скайпка холбонобут. Ньурба улууһугар көтөн тиийэбит. Бүгүн биһиэхэ дьэ Лена Петрова Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретаря скайп нөҥүө тахсар. Бу күннэргэ дьэ бу Түүкээн үрэҕи туоруур күргэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу туһунан дьэ биһиэхэ сиили кэпсиэҕэ. Лена, үтүө сарсыарданан. Лена, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан Гея, үтүө сарсыарданан Алексей, үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Ол курдук ото бүгүн биһиэхэ Ньурба улууһугар, Үөһээ Бүлүү улууһугар улахан историческай күн буолла диэххэ. Бары даҕаны өр күүппүт бу Түүкээн үрэх муостатын үрэх туоруур муоста тутулунна. Онтон бу муоста уопсай уһуна барыта 4 километр буолар, онтон муостата буллаҕына 267 погоннай метрэ. Маны оттон бу федеральнай Бүлүү федеральнай хуолунан сылдьар туох баар бу аҥардас Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү эрэ олохтоохторугар буолбакка, уопсайынан бу Бүлүү бөлөх улууһун олохтоохторугар, айанньыттарыгар эмиэ олох туох даҕаны улахан тэрээһин буолар. Оттон дьиҥинэ бу маннык пандемия буолбатаҕа эбитэ буоллар, кырдьык даҕаны бүттүүн Саха сирэ барыта бу тэрээһиҥҥэ кэлиэхтээх, мустуохтаах, үөрэ-көтө уруйдой халы арыйыахтаах этэ. Онон бу маннык балаһыанньа бүрүүкээбитинэн сибээстээн олох аҕыйах киһилээх тэрээһин бу сарсыарда Түүкээн муостатыгар буолуохтаах. Ото кырдьык даҕаны били марка муостатын көрбүт буолуохтааххыт дии. Оннуттан оннук курдук эмиэ туох даҕаны наһаа кыраһыабай, уоттаах, күөстээх. Билигин отто былырыын бу марха муостатын үөрүүлээх аһыллыта буолбута. Онтон билигин биир сыл буолан баран аны бу Түүкээммит муостатын арыйдыбыт. Инньэ гынан буллаҕына урут холобура понтонунан туоруур этибит. Бу маннык өрүс турар кэмигэр эмиэ тобуол хабыллар этэ. Инньэ гынан билигин туох даҕаны үргүччү ааһабыт. Барыта наһаа үчүгэй, астыныан, үөрэн-көтөн аҕай олоробут диэххэ. Дьэ, өр, төһө өр тутуу барбытай бу маны сиһилии дьон олох түргэнник барда диэн этэллэр. Олох түргэнник барда аһаа бу холобура муоста Ходьковский автомост диэн тэрилтэ тутта төбө кинилэр бэйэлэрэ даҕаны этэллэринэн олохтуохтаан били хороҕор харчы түспэккэ уһаан хаалар хороҕор эмиэ туох эрэ билэ этэргэ диэри айылҕа уларыйыытынан эмиэ туохтан эрэ кэһиллии таххар туохтара эрэ хатаммат буолааччы онтон манна туохтаан билэ этэргэ диэри айылҕа бэйэтэ туран биэрэн Бартак бириэмэтигэр кэлэн, хөбүгэр кэлэн туох даҕаны харгыс көстүбэккэ, өссө били эрдэ даҕаны бүтэрбиттэрэ диэххэ сөп. Инньэ гынан бу баары-суоҕа икки сыл иһинэн бу бэртээхэй күргэни тутан, бу бүгүн оттон үөрүүлээх аһыллыыта буолуохтаах. Наһаа үчүгэй. Лена, өссө итини таһынан өссө биир үтүө сонуннааххын билэбит. Ол курдук дьэ эһиэхэ бу Ньурбаҕа саха аҕай айаннаан тиийэн эрэр буолуохтаах. Тиийдэ дуо? Ааһа, тиийдилэр, барахсаттар кэллилэр, WhatsApp нөҥүө хаартыскатын ыыппыттар этэ, тарҕаммыта сатыы иһэллэр, дойдуну ыыталлар Үчүгэй байтык массыынанан бэккэ айаннаан кэлбиттэрэ, бүгүн буоллаҕына Аканаҕа Чыкаалапка бу ынахтарга өттүн эмиэ көрсө барыахтаахпыт. Биэһэн төбө ынах бу Ньурба сиригэр-уотугар Бэккэ диэн айаннаан кэллилэр, ота салгыы манна иитии, үөрэтии, тарҕатыы үлэтэ барыахтаах, олорор условиялара быйыл кыстыыр хотонноро барыта баар. Инньэ гынан бу саха ынаҕа хааһына тэрилтэтэ бу Александр Артемьев салайааччылаах бу сайын кэлэннэр, кинилэр мэччийэр сирдэрин, турар условияларын, Ньурба сирин-уотун кэлэн билсэн барбыттара. Туох даҕаны олох билиэтэргэ диэри баһаалыста тэнийиҥ, баһаалыста үөскээҥ, төрөөҥ, ууһааҥ диэн курдук условия. Манна оттон оттуур ходуһалара даҕаны, мэччийэр сирдэрэ даҕаны туох даҕаны наһаа үчүгэй, манна уулуур сирдэрэ барыта баар, хотонноро баар, үлэһиттэрэ баар, үлэһиттэр олорор уопсайдара үлэҕэ киириэхтээх, инньэ гынан туох баар условия барыта баар, ону оттон сотору кэминэн Ньурба улууһугар бу саха ынаҕа эмиэ дэлэйиэ диэн эрэлбит улахан. Аха. Лена бу түө сырдан наһаа үчүгэй сонуннар олох кэпсээтиҥ этэ. Онон дьэн Ньурба олохтоохторугар уонна дьэ бу Бүлүү бөлөх диэки айаннааччыларга дьэ наһаа үчүгэй буолбут эбит өссө ынахтарбыт кытта тиийбиттэр. Онон Лена маннык үтүө сонуннар үллэстибиккэр махтанабын. Онтон Ленаны үгүс дьонутун көрөн да куолаһын истэн да билбит буолуохтаахтар. Дьэ ханна эрэ истибиппит, көрбүппүт диэбит буолахтарына аха биһиги былаана тэтим саха араадьыйатыгар кинини эһиги хас сарсыарда ахсын истээччигит. Билигин кини баран Ньурбаҕа ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Махтал, Лена. Ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Дьэ ити курдук, улуус сонуннарыттан дьэ Ньурба улууһугар ити дьэ Түүкээн муоста арыллыбытын биллибит. Онно дьэ хахан ынахтары бile хааман иһэр бээлэрэ хааман олох курдук батсаабынан ыыппыттарыттан да дьэ бүгүн кэллилэр көрсүөхтээхпит диэн ити Лена иһитиннэрдэ. Итини этэн туран билин биһи кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Харысты сири халбарыйма. Үтүө киһилэр Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса Якутская компания. В этом году работники авиационной отрасли отмечают 95-летие гражданской авиации Якутии. В этот радостный день авиакомпания «Якутия» с гордостью поздравляет специалистов, связавших свою жизнь с небом. С праздником! Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар махтанабыт уонна WhatsApp-пыт нүмеригэр 8914 279 22 62 нүмергэ илдьиттэр киирэллэр. Аха, сериалбыт туһунан хоруйаллар ити сарданнан мин ити киинэни олоххо баар диибин итинник ыал аҕалара билигин да бааллар мин кэргэним наһаа үлэһит куруук харчылаах ол эрэн ол харчытын доҕотторугар бииргэ үлэлиир дьонноругар аймахтарыгар наар көмөлөһөн тахсар этэ наар бары батыһа сылдьаллар көрдөөн көрдөөн тахсаллар. Аны дьиэтигэр тугу да ылбат, наар дьон туһугар, оҕолорун санаабат. Ол иһин хомойуох иһин биһиги арахсыбыппыт. Маны баһаалыста ааҕыҥ, дьоҥҥо тириэрдиҥ диэн. Инник эмиэ кыһалҕа эмиэ баар эбит сөп. Туох диэн ыыталлары Дорооболоруҥ диэбиттэр хаҥа күн ытааччылара үтүө күн буоллун. Бу сериал наһаа үчүгэйдик дьиҥнээхтии бу олоххо баар көрдөрө сылдьар диибин. Уонна ити ыал аҕатын курдук чиэһинэй дьон бааллар бөҕө буо. Ол эрэн бу билиҥҥи олоххо киһи хомойуоҕун олох аҕыйаан иһэринник чиэһинэй киһи диэбиттэр һэ. Ол билиҥҥи дьонтон диэн буотах, ол билиҥҥи олохпут олуга таххар диэн этэллэр. Итинник чиэһинэй дьон элбии тураллар эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо уонна бу олоххо баар көстүүлэр диэн этэллэр. Ото кырдьык киһи инникке сөбүлэһэр, ол эрээри сорохтор этэллэр бу аһара чиэһинэй буолуу билиҥҥи олоххо эмиэ мэһэйдиэн сөп диэн. Үчүгэйдэри үөскэтэр да. Холоро итиннэ аҕалара ити араас мөккүөрдэргэ бэйэтэ кииримиэн сөп этэ буоллаҕа диэбит да. Бэйэтэ туора баран хаалыан сөп этэ, ону дьэ кини олох кырдьыгы кырдьык иһин, туох быраап иһин дьэ бэйэтэ киирэн биэрээхтиир диитинник. Дьиһаныгында барахсан бэҕэһээ остуолга оҕотоҕун бары наһаа үчүгэй дьиэ кэргэннээх ыытылар бээһээ оҕотоҕун олорон хаалла. Ити эмиэ оттон дьиэ кэргэҥҥэ баар көстүү буолар. Буолар эрэн оттон чиэһинэй дьон кини курдук дьон мин саныахпар элбэхтэр, элбии да тураллара буоллар биһиги үөрүөхпүт этэ. Наһаа элбэх манна илдьиттэр бааллар, оттон манна илдьиттэр барытын ааҕа турдахпыт, олох батсаап иһитиннэрии буолан хаалла, онон биэриибитин салгыытан иһиэххэ. Ол курдук дьэ почта үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарынан биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит почта үлэһиттэрин көрсөн дьэ үлэни-хамнаһы билистэ. Бу туһунан сиһилии билсиэххэ. Александр Пономарев почтаҕа суоппарынан үлэлии киирбитэ биир сыл буолбут. Почта үлэтэ сүрдээх эппиэтинэстээх уонна үгүс сыраны эрэйэр диэн санаатын үллэстэр. Кыһын буоллун, сайын буоллун, ардах-хаар аннынан, тоһуттар да тымныыларга улуус бары нэһилиэктэригэр почтаны итиэннэ араас табаары кэмигэр тиэрдэр сорук турар. Ата биһи айаммытыгар былааны туохтаахпыт маршрутный лист диэн баар. Холобура, понедельник, понедельниктан пятницаалы сүүрэбит, субботаҕа ремонтный день диэн курдук буолар. Понедельникка уллаҕына Уолба уонна Харалдан, Харалдан билигин билбэппит, кыһын айанныыбыт. Вторник Торы Күрдэбдиггэ, среда трасса, Боробул Чөккөөх Кыйы уонна Даайамма. Четвергэ уллаана үс Амма, пятница Торы эй туох устааттуонна баайаҕа барыбыт. Ааспыт сылтан Хофорга көмө диэн курдук хаҥа вакансия арыллыбыта. Бу почта хопордарыгар сопровождающий диэн. Онно ол хата оннук киирэн иккиэн буолан сылдьарга үчүгэй. Эрдэ холобура оҕотоҕун сылдьарга кыһын онно-манна дьоно ааллахха оҕотоҕун оннук хамныырга наһаа оччотуох буолар. Оннуттан табаарбытын тиэйэрбитигэр, күкүрбүтүгэр эмиэ туох буолла үчүгэй. Бу билигин күһүн буолан массыынабытын кыһыҥҥа бэлэмниир дьабыт. Кыһынын холобура алдьаммат гына диэн курдук диэ. Ол иһин бу куораттан чаас сакаастатан оҥосто сылдьабыт. Барытын үчүгдүк көрүнэн диэн курдук. Тааттатааҕы почта салаатыгар барыта 20 үлэһит күннэтэ түбүгүрэр. Почта үлэтэ таһыттан көрдөххө судургу курдук буолуо да, ис-иһигэр киирдэххэ ымпыга-чымпыга элбэх, күнүстэри, түүннэри да үлэлиэхтэрин сөп. Мин устар кэммэр куораттан почта табаар кэллэ. Маныаха коллектив саба түһэн, ким да туора турбакка, түргэн-тарҕан туттуунан массыынаны сүөкүүр. Оттон оҕолорбут үчүгэйдэр эдэрдэр бары үлэһит бөҕөлөр, табаар кэллэр это Адьас түүннэри күнүстэри үлэлиибит таһабыт. Оны ити ыскылааппыт кыһаана Семеновна буоллаҕына тон хайыыр. Сразу тыаларга ыыталыыр. Онно дьэ эмиэ массыына кэлии барыы уолата дьас кэлии бөҕө саахар диэн курдук диэн барытын таһаллар. Үлэ бөҕө. Да улахан почта кэлэрэ кэтэһэннэр үскэ-түөккэ барамараннар. Киһэ ыкса киһэ хойутуу бараллар онно асырданан кэлэллэр, хора түүн кэлэллэр. Инник үлэлиилэр уолаттар. Хора ити массыынабын дэби моһуктуур. Ханаабытар иккис массыына көрдүүбүт. Тонтубут хай туолар да туолбат дии. Таатта улууһун бары олохтоохторо почта туруу үлэһит дьонугар идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээн туран махталларын тиэрдэллэр. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук, бүгүн почта аан дойдутааҕы күнэ онуоха биһиэхэ илдьит киирэр. Почтаҕа үлэлиир кийииттэрбитигэр Ньургуйаана, Валентина Бурцевалары идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн-чэбдик буолун, ситиһиилээхтик үлэлээҥ, Уус Алдан Сыырдааҕыттан Бурцевтар эҕэрдэлииллэр. Бу курдук илдьиттэргитэ то биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыҥ, биһи билигин скайпка холбонобут. Дьэ ол курдук кэргэнниилэр иккиэн почтаҕа үлэлииллэр эбит. Наһаа интэриэһинэй дии. Бу туһунан биһиги сиһилии билиэхпит, онон дьэ болҕойуохха. Ол курдук дьэ скайп нөҥүөн биһиэхэ Почта России сибээс федеральнай управлениетын IT салаатын специалистэрэ Марианна Никитина уонна Геннадий Анисимов кытталлар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бүгүн биллэрин курдук ити аан дойдутааҕы почта күнэ, онон эһигини ити истинник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу идэҕэ хайдах кэлбиккитий? Бу туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатаргыт буоллар. Махтал, Александра. Бастаан почтаҕа мен үлэлии кэлбитим 2013 сыллаахха бастакы үлэм буолар. Ол же сыл сайыныгар кэргэним студенныы сылдьан практикатын ааһа кэлбитэ мин отделбар. Онтон 2016 сыллаахха уже официально үлэлии киирбитэ атын отделга. Онтон билигин иккиэн биир отделга үлэлиибит. Аха, ол аата эһиги олоххутун почта холбообут диэтэхпинэ һыспаппын да? Ох, ол иннитигэр. Э, ол э, ол иннитигэр билсибиккит да? Сөп. Дьарыттан бу почтаҕа эһиги үлэлиир хүрүн хайысхаҕыт туохха сытарый? Тугу гынаҕытый? Биһи IT сфераҕа үлэлиибит иккиэн. Аха. От пользователлары кытта үлэлиибит диэххэ сөп. Программалары, сопровождение программе нууччалыы эттэххинэ, онон дьарыгырабыт. Компьютердары кэргэним оҥорор. Геннадий дьэ үлэҥ хайысхатын кэпсээ эрэ баһаалыста. Оттон би мин үлэм хайысхата диэн системное администрирование диэн ол республика сервердарын көрөн дьаһайан олоробун. Уонна пользователлэр техникаларын хайыбыт обслуживайдыбыт, адьыннаана, хайаатаана оҥорон биэрэбит эбэтэр туомит программалара ыһылыннахтарына хайыбыт көннөрөн биэрэбит, көмөлөһөн биэрэбит осаҥа. Билигин бу пандемия кэмигэр эһиги үлэҕит хайдах быһыылаахтык барарый? Отто ыарахан диэххэ сөп. Үксүн бу билигин удаленно олорон үлэлиибит. Онно, конечно, нюанстар бааллар. Дьоннору кытта үлэлэһэргэ, хайыырга удаленно киирэн үлэлиибит, көмөлөһөбүт. Билигин дьэ почта үлэһиттэрэ хайдах үлэлииллэрий диэн онтон үгүс дьон эргэ интириэһиргиир буолуохтаах дьэ урукку кэмҥэ дьэ почтальон дьиэҕэ кэлэн дьааһык хаалларар буолар бу өйүн өттүтүн эһиги төһө билэҕитий хайдаҕый Эһиэнэ үксүгэр ити IT өттүтэ эбит дии. IT өттүтэ, аха. Ото иһин биир программаларын, оператордар үлэлиир программаларын билэбит. Аха. Почтальоннарын хайдах сылдьалларын иһин биир истэ көрө сылдьабыт. Оннотон почта олох чаастан чааска тутуһар булла ди. Онно дик ити компьютердара холбонулара эгин бартын оччоҕуна Геннадий хонтуруоллулар онда ну. Отто ону курдук диэххэ. Аха. Аха. Онно ол хайыбыт ото удаленно барытын манаан олоробут, хайыбыт настройкалыыбыт, то элбэх ол ньымалара элбэх дьигинэн барытын кэпсээтэххинэ ынырык ыарахан терминологиялаах туохтар. Ото ити билигин хаартыскалары көрдөрүөхтэр көрө олоробут итиннэ көрдөххө эһи көхтөөх баайыктык онно-манна дьэлби кыттар аҕай китти. Ити туһунан кэпсээҥ эрэ. Иккиэн активистарбыт, туох баар мероприятиеларга барытыгар кыттыыны ылаһатыыбыт. Ол курдук профсоюз спартакиадыгар кыттыыппыт иккиэн. Мин коллегаларбын кытта Хабаровскайга үҥкүүлээн кэлбиппит. Геннадий Квиска мин кыттыбыта. Ол курдук туох предприятие да иһигэр буолар мероприятиеларга барытыгар кыттабыт. Биир тэрилтэҕэ кэргэҥҥин кытта үлэлиир хайдаҕый? Дьиэҕэр кэргэниҥ баар, үлэҕэр кэргэниҥ баар, дьэ бу өттүтүн баалыстаһырдатыҥ эрэ. Хайдаҕый? Боппуруоһа бары интириэһиргииллэр ыйытааччылар. Оттон биһи туох дии саныыбыт? Плюстар элбэх дии саныыбыт. Иккиэн үлэлиирбит. Биир минус буоллаҕына били нууччалыы эттэххинэ скучать по друг другу не приходится диэн курдук. Ол аата ким ханна сылдьарын бартын тугу үлэлиирин иин бартын билэ сылдьар буолар. Хэмиэннэ халайбыта буолума индеспэт буолахха. Туох баар оттон үлэни ким тугу гынарын бартын билэ көрө, ким кимниин доҕордоһорун иин бартын билэ көрө сылдьар буолахха тибаттам. Онно дьиэҕититтэн бараргытыгар да иккиэн үлэҕитигэр барар буолуохтааххыт, үлэҕититтэн дьиэҕитигэр кэлэргэ эмиэ. Плюстара эмиэ да элбэх курдук эбит аа? Элбэх аха. Ону маны ыртаары гыннахпытына үлэбитигэр сразу под рукой баарбыт друга друга. Бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэҕитин була туох эрэ ыарахаттар баар буоллахтарына дии. Аха, ото бу почта үлэтигэр туох ыарахаттар бааллар дии саныгыт эһиги? Бэйэҕит туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Холобур, үлэҕитигэр бараргытыгар оо, дьэ бүгүн ону хайыахтаахпын ин диэн туох ыарахаттар баалларый? Ну, барыта үчүгэй дэҥҥэ ду. Улахан ыарахаттар баар бааллар диэбэппит. Барыта баран иһэр бэйэтин тугунан. Үлэлиир киһи барытын хатыыр диэн да. Сөп онно билигин технология хайдан ити этэргэ курдук этэр курдук бу республика почтатын барытын бу Геннадийдаах көрөн олорор буоллаххыт үлэлэрин хамнастарын ким хаска кэлэрин барарын барыта контрол учет көмө барыта эһиги эһиги нөҥүө ааһар буоллаҕа Оннук курдук. Электронный пропуск, аха. Аха. Сөп оното билигин биһигини республика олохтоохторо бука бары көрөн олороллор. Манна оттон почта үлэһиттэрэ да баар буолуохтарын сөп. Эһиги эҕэрдэҕитин истэбит. Бастатан туран кэргэммин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Киниэхэ бүгүн этэргэ дылы двойной бырааһынньык төрөөбүт күнэ. Эҕэрдэ Геннадий. Уонна коллегаларбытын, почта үлэһиттэрин барыларын бүгүн бырааһынньык күнүнэн эҕэрдэлиибит. Аан дойду почта күнүнэн. Наһаа үчүгэй оҕолор таххыбыттар диэн биһиэхэ манна ватсапка суруйаллар уонна оттон чахчы даҕаны бүгүн Геннадийга умнуллубат төрөөбүт күн буолла. Сарсыардаттан дьэ төрөөбүт күнүгэр күөх экраҥҥа таҕыста. Онон дьэ Геннадий эйиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт, ыал аҕа баһылыгар доруобуйаны, бары үчүгэйи, эһи дьиэ кэргэҥҥитигэр туох баар үтүө, кэрэ, умнуллубат дьоллоох түгэннэр элбии иксии турдуннар диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Уонна бүгүн оттон өссө почтабыт күнэ диэн буоллар, чахчы икки бүк бырааһынньык почта күнүнэн эһиги дьиэ кэргэн наһаа интэриэһинэй бата чахчы биир тэрилтэҕэ иккиэн дьэ бу почта эйгэтигэр үлэлииллэр диэн. Онон махтал эфиргэ таххыбыккытыгар онно өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Эһиэхэ ситиһиилээх үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Наһаа үчүгэй. Дьэ ити курдук. Интэриэһинэй дьиэ кэргэн. Кырдьык даҕаны оттон Кэргэниилэр биир тэрилтэҕэ үлэлииллэрэ кулара биһиэхэ хампаанньаҕа даҕаны элбэхтэр дии. Биһиэхэ эмиэ бааллар дии. Оны эн туох дьаһаныгар то бэйэҥ биир бэйэҥ? Биир бэйэм отон туох дьаһаныахпыны үчүгэй буоллаҕай. Киһи талан ылбыт идэтигэр үөрэ-үөрэ барар буоллаҕына холобур кэргэнин кытары тэбис-тэҥҥэ үлэлииллэр эмиэ үчүгэй буолла. Өскөтүн кини эмиэ оннук идэҕэ үөрэммит буоллаҕына олох бэйэтэ быһаарар буоллаҕа. Биир толкуйдаах, биир туохха сылдьар буоллахтара дии. Барыта биир туохха. Ол эрэн ахтыспаппыт буолан хаалар диэтэ дии. Эн туох диэхинин сөбүлээбэккин быһылаах. Билбэтим хандар улаханнык сэҥээрбэт курдукпун. Отон икки тус-туспа эйгэҕэ үлэлиир эмиэ хадыр интэриэһинэй буолуо дьэ. Холобура кини туспа туора хонуннаах кэлиэ, мин туспа хонуннаах тиийэ. Уонна чэйдии олорон сериал бэйэбитин атын ким тугу иһитиспитин, ким тугу хайаабытын кэпсэтэр эмиэ ордук буолуо дии саныыбын. Көрдүөргэ баран истэххэ эмиэ кэргэнэ хааман иһэрин буолар Привет өйдөн баран ааҕында. Сөп. Биһиэхэ манытан сериалбытыгар эмиэ хоруйбуттар эбит. Сөп. Чиэһинэй дьоннор бааллар кыргыттар курдук наһаа таҥныахтарын баҕараллар да харчылара суох буолан таҥныбар диэни оннук хаһан да көрбөтөҕүм. Киһи оҕолорун наар үчүгэй кынаһатыыр, үлэлээн пенсиятынан да таҥыннарар буоллаҕа дии, оҕоттон итэҕэс оҥорумаары диэн этэллэр. Онон оҕолор үөрэхтэнэн үлэһит буолан баран биирдэ бэйэлэрэ таҥналлар ээ диэн манна суруйаллар. Кыргыттары өйдүүр дьон эмиэ бааллар эбит. Ата ити таҥас диэбиккэ дылы билигин оҕолор оннооҕор бу преподавателлэринээҕэр, учууталларынааҕар маннык таҥналлар. Ити эмиэ хайдах эрэ дии саныыбын. Бутах да. Үчүгэйдик таҥналлар диэн таҥастара маана диэн этэҕин да. Аһара мааны буолаллар. Оннук эмиэ буолуон сөп. Оттон оҕотуттан буолуо бу таҥаска наадыйбат киһи диэн эмиэ баара. Таҥас туһунан токкуйдуур дьон эмиэ бааллар, таҥаска олох наадыйбат дьоннор эмиэ бааллар. Манна илдьит кэлбитсэ, аан дойдутааҕы почта күнүнэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар үлэлиир Илина Сардаананы истинник эҕэрдэлиибит. Сардаана почта эйгэтигэр үлэлиир эбит. Баҕарабыт доруобуйаны, оҕолоруҥ сиэннэриҥ этэҥҥэ ыалдьыбакка сылдьалларыгар үлэҕэр ситиһиини диэн ыыталлар. Аха. Үтүө күнүнэн почта үлэһиттэригэр эҕэрдэ почта үлэһиттэрэ клиеннэри кытта үлэлэригэр культураны уонна болҕомтону баҕарыам этэ диэн манна баҕаһына эмиэ баар. Уонна почтаҕа тиийдэххэ уонна били туох наар атыылаһа турар буолааччылар дии. Кэмбиэр. Кэмбиэр уонна маннык Марка. Марка уонна маннык лотерея курдугунан. Лотерея. А маннык кыра туохтарга спорт лото диэннэр эбэһэт кэлэн очередтаан турар буолааччылар дии. Оны эмиэ спорт лотоға кырдьык элбэх дьон сүйэр иин быһылаах. Билбэтим ону. Аха. Сөп биһи билигин салгыы барабыт скайпка холбонобут. Аха. Кэлэликтиэтилэр. Аха билигин буллааны биһиги бэҕэһээ этэн аһарбыппыт курдук опсана бу Саха национальнай көрдөрүү компанияны Хорох дьоннор биле хүтерин кэспит түгэннэр эмиэ бар диэн. Ханна көрөбүтүй, хайыбытый диэн. Онуоха дьэ бу приложение сыһыары, телефоҥҥа сыһыары бу НВК киэнэ таһаардыбыт. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон өскөтүн эһиги кулара атын кабельга дуу, тарелкаҕа дуу, эбэтэр цифраҕа көрүөххүтүн баарар буоллаххына, дьэ хайдах көрөбүтүй бу туһунан кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, биһиги Сахабыт телевидениета түөрт сүрүн каналлаах, ол курдук Якутия сүүрбэтүөнт, Мамонт уонна НВК Саха, НВК HD. Бу каналлары республика олохтоохторо тус-туспа площадкаларга көрөр кыахтаахтар. Уруккутунан биллэрин курдук аналоговай вещаниеҕа биһиэхэ НВК Саха HD 24 час көрдөрөр республика үрдүнэн. Онтон куораттарга Дьокуускай, Ленскэй, Мирнэй, Алдан, Нерюнгри курдук куораттарга Якутия 24 телеканал көстөр. Ити аналоговое вещание домашний антеннанан. Онтон кабельнай оператордарга кинилэр элбэхтэр. Кабельнай оператордар биһиги үксүн ол оператордарга республика үрдүнэн үс каналбыт үһүөн бааллар. Холобура Ростелекомҥа үс үс канал үһүөн бааллар, ТТК-ҕа, IPTV-га үс канал бааллар, кабельнайга икки канал баар. Билайн уруккута Гелиос ТВ аналоговай цифровой диэҥҥэ биһиэхэ икки каналбыт баар. ТЦТР диэҥҥэ үс каналбыт көстөр. Итинник кабельнай оператордарга үксүгэр республика үрдүгэр баалларга биһи барытыгар баарбыт. Онтон НТВ Плюс диэн спутниковай каналга НВК Саха уонна Мамон телеканал көстөр. Саха сиригэр саамай улахан абоненнаах Орион Экспресс телекартатыгар, ол эбэтэр Тэриэккэ нөҥүө телевизор көрөр дьоҥҥо НВК Саха кэлэр. Көрдөрөр иһитиннэрэр үлэ манан эрэ бүппэт. Көрдөрөр дьоммутун, аудиториябытын хаҥатар сыалтан элбэх үлэни ыытабыт. Холобура, бу LG, Samsung курдук компания телевизордарыгар билигин Smart TV приложениены киллэрбиппит. Кинилэр билигин телевизор атыластахтарынан бу көрөөччү телевизор атылаһан баран бу приложениены холбоотоҕуна интернеттаах буоллаҕына биһигини босхо булан көрөр. Онон сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах национальнай телевидение аан дойдуну хабар. Эһиги телевизорга эрэ буолбакка, телефоҥҥутугар киирэҥҥит эмиэ НВК каналларын аһаҕас эфирдары, сонуннары, урукку биэриилэри көрөр кыахтааххыт. Ол курдук Wink, Пирс ТВ, Яндекс Эфир бу маннык площадкаларга эмиэ баарбыт. Өссө бу бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан саҥа НВК Саха диэн сыһыарыыны приложениены сүрэхтиэхтээхпит. Бу сыһыарыны Play Market-тан эбэтэр анал кодунан сирдэтэн телефоҥҥутугар хачайдаан ылыаххытын сөп. Саха телевидениетын сэргэх биэриилэрин, киинэлэрин, сонуннарын кытта тэҥҥэ хардыылааҥ. Софья Наумова, Арсен Степанов. Дьэ ити курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания сайдан иһэр. Эһиги хайдах бу телевизоры олох хорохтор бу көрбөппүт көстүбэт биһиэхэ ити НВК-ны хаппаат диэн этээчилэр. Дьэ ону эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу сотовайгытыгар киирэҕит Play Market-тан НВК Саха диэн суруйдаххытына бу сыһыары эһиэхэ тиийэн кэлэр. Уонна эһиги буор босхо көрүөххүтүн сөп буолар диэн этэбит. Сеп. Биһиэхэ илдьиттэр киирэллэр сеп. Ааҕан иһитиннэриим эрэ. Өлөөн улууһугар Арассыыйа почтатын үлэһиттэрин салайааччыларын Ульяна Капитоновнаны эҕэрдэлиибит. Икки төгүл үөрүүлээх түгэнинэн. Бу күн саҥа почта дьиэтэ үлэҕэ киирбитинэн Ульяна Капитоновна өр сыллааҕы туруорсубут баҕа санаата туолбутунан ситиһиини, сайдыыны Доруобуйаны эҕэрдэни кытта Марина Христофоровна ыытар. Наһаа үчүгэй хаҥа почта дьиэтэ үлэҕэ киирбит. Дьэ, бу үөрүүлээх түгэн буолар эбит. Улуустартан үөрүүлээх хононнор бүгүн дьэ биһиги элбэҕи иһиттибит. Онто ити почтаҕа үлэлиир кэргэнниилэри көрөн баран биһити кэргэнниилэр тустарынан бииргэ үлэлииллэрэ хайдаҕа диэн кэсэппиппитигэр манна уруйдулар быһылаах. Дорооболорун Гея Алексеевич кэргэнниилэргит туох киинэҕэ олоххо барыта баары көрдөрөллөр диэбиттэр. Били Алексей миин кытта үлэлиирин сөбүлээбэккэ инник куһаҕан диэтэ, оттон Гея үчүгэй диэтэ диэн аатылар быһылаах. Уо биһи кэргэнниилэр буолбатахпыт. Биһиги оттон бииргэ үлэлиир биир дэлээхтэр буолар буоллахпыт диэн. Сеп, биһи салгыы билигин Сибиир бар. Нам улууһун Арбын бөһүөлэгин почтатыгар Зоя Васильевна Попова Почтаҕа үлэлээбитэ отуттан тахса сыл буолла. Кинини бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин, бары үчүгэйи баҕарабыт диэн ыыталлар. Сөп, манна да почтаҕа үлэлиир дьону үгүстэрин эҕэрдэлээбиттэр. Уус Алдан Бороҕон почтатын диэн аахтыҥ да? Уус Алдан Бороҕон почтатын тутаах үлэһитэн Алексеева Любовь Егоровнаны истинник эҕэрдэлиибит. Любовь Егоровна төрдүөнтэн тахса сыл биир тэрилтэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлээн кэллэ. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт, тумултан аймахтарыҥ диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Ото кыдьык почта үлэтэ, почтальон үлэтэ сүрдээх ыарахан ити үлүгэр элбэх хаһыаты тас хаһа эмэ километр хаамыахха наада буолла дии. Бүтүн бөһүөлэги барытын хаамаҕын улахан ыйааһыннаах, ол кумаахын барыта Аны хаһыатыҥ буллаана араастаах буллаа. Аны ыттаах ыаллар им бар бу. Ыттаах ыалтар мин хаамай онтон хайыбын. Куттанабын. Ол эрэр оттон билигин таһыгар дьиэлэрин таһыгар осторожно, злая собака диэн суруйар буолар уонна иһин почта дьааһыгын ыйыыр буолбуттар диэн. Итинитэн туран аха биһи билигин скайпка холбонобут ол курдук де чэпчэтиилээх сурутуу туһунан биһиэхэ кэпсиир Забота Арчы сүрүн эрэдээктэрэ Василий Мандаров. Аха, Василий түһэр сырданан. Үтүө күннэн. Аха. Дьэ, бастатан турата почта аан дойдутаа күннэн эһиги иһин бир сыһыаннаах буоллаххыт дии, онон эҕэрдэлиибит. Оны дьэ бу чэпчэтиилээх сурутуу туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр баһалса сырдатара. Өссө төгүл күндү ааҕааччылара. Түгэнинэн туһанан Акциятыттан коллегаларбытын, үлэһиттэрин ититик эҕэрдэлиибит. Биһиги үлэҕит, биһиги үлэбит иккиэн дьүөрэлээн олус суолталаах ыһыыты тириэрдэбит. Онон төгүл махтанабыт. Бу алтынньы биир күнүттэн алтынньы 11 күнүгэр диэри бу биһиги республикабытыгар уонна Россияҕа чэпчэтиилээх урутуу декадата буола турар. Ол чэрчитинэн биһиэхэ эмиэ аҕам саастаах дьоҥҥо декада биллэриллэн турар. Ол онон бу чэпчэтиилээх урутууну куоттарбаккаҕа эрэ сурутуохпут диэн эрэнэбит. Ол курдук билигин этиэм бастакы зонаҕа үс мөһөөх 16 кубай түрдүн түөрт харчы сурутуоххутун сөп. Онтон зонаҕа 34 сокуойга сурутуохпутун сөп. Ону таһынан убаастабыллаах ааҕааччыларбыт билигин пандемия карантин бириэмэтигэр эһиги онлайн подписка оҥотторуоххутун сөп. Ол курдук эһиги итиннэ ыарырҕатар буоллаххытына, биһиэхэ редакцияҕа эрийэн кэлэҥҥит сүбэлэттэриэххитин, ыйдаран кэлдэрэн биэриэххитин сөп. Опсана хуртааччы эһиэхэ хайдаҕый ахсаана элбиир дуу? Биһиги сурутааччыбыт ахсаана 2200 ааҕааччылаахпыт. Онон туттан хин үчүгэй соҕус диэххэ сөп. Ол эрэн биһиги ааҕааччыларбытын өссө элбэтэн хаһыаппыт интэриэһинэй буоллун диэн уларытыы киллэрдибит бу кэлиҥҥи үс ыйга. Ол курдук эрдэ сэрии кыттыылаахтарыгар, бэтэрээннэригэр ветеран диэн сыһыарыылаахпыт. Ону тэҥэ бу саҥа сыһыарыы биһиэхэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах семья диэн сыһыарыылаахпыт. Ол онно биһиэхэ ыалдьыттыыллар дьиэ кэргэн психолога Лиза Эверстова. Кини олус интэриэһинэй дьоҥҥо туһалаах сүбэлэрин биэрэр. Ону таһынан Ксения Ивашковская диэн эмиэ дьиэ кэргэн психолога бэйэтин сүбэтин-аматын биэрэр. Ону таһынан биһиги фишкабыт диэхтээх. Үһүс, төрдүс төгүлүн таххар биһиэхэ. спортивнай сыһыарыы бары бэккэ билэҕит Дьулурҕан диэн сыһыарыы. Ол биһиэхэ забота аччакаһыт иһинэн тахсар буолла. Билигин баҕар көрөөччүлэрбит дьэ бу хаһыат уһуртарыахха наада эбит диэн санаалара эмиэ киирбиттэрэ буолуо. Ону дьэ хаһан да хаһыаты уһуртарбатах дьон эмиэ баар буолуохтарын сөп буо. Хайдах уһуртарабытый уонна дьэ бу сүрүн бу хаһыат ыала хоруга туохха хатарый, атын хаһыаттартан уратыта туох хайдаҕый? Атын биһиги хаһыппытын почта бары отделениеларыгар барытыгар тиийэн суруттарыаххытын сөп. Өссө төгүл онлайн подписканан эмиэ суруттуоххутун сөп. Онтон биһиги хаһып сүрүн суолтата бу социальнай хайысхалаах. Онтон аҕам саастаах дьоҥҥо, инбэлииттэргэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. Онтон биһиги ааҕааччыларбытын элбэтээрибит уонна хаһыппыт олус интэриэһинэй буоллун диэн ити эбии сыһыарыылары киллэрэн биэрдибит. Оннуттан биһиги суруналыыстарбыт, корреспонденттэрбит олус бэртээхэй авторскай статьяларын ааҕыахтарын Оттон аныгы олох тэтиминэн электроннай игин көрүҥэ баар буолуон сөп да? Биһиги Саха бэчээт сайтын иһинэн электроннай вариант диэн буолбакка, биһиги авторскай статьяларбытын олус интэриэһинэй статьяларбытын сайтка таһаарабыт. Онтон биһиги ити билиҥҥи олох ирдэбилинэн биһиги блогердаргыт төлөлүүбүт. Ол курдук дьүөрэлээн ити юрист блогер тахсабыт, кини сүбэтин, кини биһи хаһыппытын кэпсиир, биһи кини материалын таһаарабыт. Ону таһынан ити бу дьулурҕан сыһырыбыт эмиэ итинник киэҥ хабааннаахтык үлэлээн барыаҕа диэн этэбит. Сөп, Василий Николаевич, бу үтүө хасырда тахсан, дьэ, бу хаһыатыҥ туһунан сиһилии бар дьоҥҥо иһитиннэрбиккэр махтанабыт. Оннотон хаһыат элбэх сурутааччылаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук күндү көрөөччүлэр бу маннык забота арчы чэпчэтиилээх сурутуутун мүлчү туппаккаҕыт эһиги де бу аҕам саастаах дьоҥҥо хуртуоххутун сөп онуттан манна туһалаах сүбэлэр бар диэтэ бу бэтэрээҥҥэ сыһыарыы дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах бу психолог сүбэтэ онон дьэ кытаатыҥ мүлчү тутумаҥ түгэни Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги сарсыардаҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт студия ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин. Бүгүн эһигини кытта бииргэ буолабыт, санатабыт бүгүн алтынньы тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ. Киһи хадара бээтинсэҕэ диэри үлэлииригэр хин манна хадара халайбыкка индилы буолар. Дьэ, ол иһин хадара сарсыардаттан туран киһи хадара маны тыллаҥныахтаах. Дьэ, бу нэдиэлэм бүтэһик бээтинсэ күнүн хадара түмүктүүр курдук наһаа үчүгдүк үлэлиэхтээхпин, барыта табыллыахтаах диэн олох илиилэргитин, атахтаргытын, туоххутун барытын олох эччэйэн биэриэхтээх. Оччо киһи сарсыардаттан уһуктар диэн этэллэр. Чахчы күһүн киһи хадара маннык утуктаабыт курдук буолуон сөп, халлаан баттыыр диэн буолуон сөп. Ону барытын киэр илгэн кэбиһиҥ уонна бүгүҥҥү күнүм, бээтинсэ күнүм барыта сатаныахтаах, барыта этэҥҥэ буолуохтаах диэн үөрэн-көтөн тураҥҥыт дьэ бу күҥҥүтүн саҕалааҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Оннуттан халлаантан чахчы барыта тутулуктаах диэбит. Онон дьэ халлаан туругун билигин биһиги эһиэхэ анааммыт иһитиннэрэбит. Алексей Лукин ааҕан иһитиннэриэ эһиэхэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 5-4 градус тымныы этэ, күнүһүн 4-5 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 5-3 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылыйыа. Соҕуруу улуустарга 4 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга бу сарсыарда 3-2 градус тымныы, күнүһүн 4-6 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылыйыа. Арҕаа улуустарга 4-2 градус тымныы, күнүһүн 3-6 градус сылаас. Халыма Нигер улуустарыгар 5 градус тымныы 0, күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 3-2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, 2 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 9-4 градус тымныы этэ, күнүһүн 5-1 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда алта чааска 4 кыраадыс тымныыта, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка салгын температурата 4-6 кыраадыс сылыйыаҕа. Маннык оттон күһүҥҥү күннэргэ олус элбэх бырааһынньыктар буолааччылар дии. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн туран бу уруу малааһын диэн, үбүлүөй диэн, оҕо төрөөбүт күннэрэ. Ону маннык тэрээһин... кэлэр нэдиэлэттэн ийэ күнэ хаҕаланар. Ийэ күнэ хаҕаланар, ону били кылааһынан ыларыйын буолааччыбыт. Ийэлэрбитин эҕэрдэлээн аккырыыкка бэлэх туттаран Бу маннык бырааһынньыктары олох оҥорбоккутугар эһиэхэ бу кабыргытыгар сүбэлиэхпит этэ инник элбэх киһи мустар ити бырааһынньыктарын үбүлүөй буоллун, араас хабайбалар буоллуннар инник бырааһынньыктар тэриллиэ уохтаахтар. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаныҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Бу оонньуу буолбатах, бу олох, онон баһаалыста киһи эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыҥ, бэчээккэлэргитин, мааскаларгытын барытын кэтэ сылдьыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Күнтэн күн ахсын эһиги истэ тураҕыт, дьон олус элбэх ыалдьар буолла. Онон оттон киһи бэйэтин харыстан, бэйэҕин харыстамат буолхайын төрөппүттэргин санаа, оҕолоргун санаа, онон баһаалыста мааскаҕытын, бэрчээккэҕитин кэтэ сылдьыҥ. Бэйэҕин харыстаа, уонна тулалыыр дьоҥҥун-сэргэҕин эмиэ харыстыыр буоллаҕын дьэ оччотугар. Онтон сонуннарга тугу этэллэрий, ону билигин биһиги сонуннары болҕойуохха. Саха Эр информационный биэрии сырдаҥы биэритин көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Ил Дархан Саха Сирин оройуоннарыгар эм-том сыанатын контролун күүһүрдэргэ соруйда. Республикатааҕы суһал штаб киһитинэрбиттэринэн билигин аптеканы эминэн хааччыйыы боппуруоһа сытыытык турар. Аптекалар үлэлэрин күн ахсын контроллууллар. Промышленность уонна геология министерствете социальнай ситимнэринэн киирбит нэһилиэнньэ боппуруостарыгар эппиэттэрин таһаарар. Саха Сирин олохтоохторо уонна промышленнай тэрилтэлэр көмүһү хостооһуҥҥа квота биэритин чуолкайдастылар диэн ЕСИА-ҕа тустаах тэрилтэ иһитиннэрдэ. Министерство республика иһигэр-уотугар кыһыл көмүһү хостооһуҥҥа квота түҥэтиитин тохтоторун туһунан иһитиннэрэр, билигин хостооһун таһымын бигэргэппит техническэй бырайыактарга уонна атын бырайыактыыр докумуоннарга олоҕуран быһаараллар. Аны мантан инньэ климаты чинчийии судургу буолуо, ол курдук Өлүнэ очуостарыгар бастакы метеостанцияны туруордулар. Бу көмөтүнэн биоэкологическай кэтээн көрүү систиэмэтин оҥоһуллар, онно сыл устата айылҕа көстүүтүн динамикатын кэтээн көрүөхтэрэ. Манна бастаан утаа национальнай парка территориятын туһунан иһитиннэрии, ньуурун уратыта, үүнээйитэ итиэннэ халлаан туруга киириэҕэ. Саха сирин гражданскай авиациятын 95 сыла буолла. Бу күн бүгүнүгэр диэри авиация республика үгүс нэһилиэнньэлээх пууннарыгар төгүрүк сыл сырыыны хааччыйар соҕотох транспорт көрүҥэ буолар. Ону таһынан лүөччүктэр социальнай суолталаах аһы-үөлү, табаары, суола-иһэ суох ыраах ытар нэһилиэктэргэ кыра кэм иһигэр тиксэрэллэр. Дьокуускайга ахсыс эдэр профессионаллар национальнай чемпионат кыайыылаахтарын чиэстээтилэр. Быйылгы сылга республика сүүмэрдэммит хамаандата бэйэтин көрдөрүүтүн 10 позициянан тупсаран бастыҥ прогресс номинацияҕа бастаата. Балаҕан ыйын 6 сүбэ биирис күннэригэр ыытыллыбыт чемпионатка дойду үрдүнэн үс тыһыынчаттан тахса киһи күрэхтэстэ. Республика 74 компетенцияҕа кыттыбытыттан 24 наҕарааданы ылла. Ол курдук 9 мэтээли уонна 15 медальону. Ааспыт сылга Саха сирэ түөрт мэтээллээҕэ уонна биир медальоннааҕа эрэ. Бастакыбын хайаатым. Кытынным бу маннык конкурска, улахан конкурска. Вот, мини буоллаҕына аан бастакы буоллаҕа тугум ыарахаттар даах этим. Аны буоллана кыттарбыттан сөбүлээбитим ахан. Потому что киһи төһөннөн ыараханы көрсөр даҕаны оччонон хайыыр диye кыттыаҕын истэ баҕарар. Мин кырабыттан буоллаан тарбаахаппына сыргы көрөөччүм. Вообще бэйэм жестко хайыахпын баҕарбытым. Ресторан арыйыахпын баҕарбытым, дьоннору үөрдүөхпүн баҕарбытым күн сарытын кэһэҥҥэ дылы чыаба астарынан. Уонна буолла омук сиригэр тахахпын баҕарабын, уонна сахалыы маннык астары оҥоруохпун баҕарабын. Биһиги компаниябыт республика олохтоохторун саха телевидениетын күннэн эҕэрдэлээн туран саҥа мобильнай сыһыарын таһаарда. Манна быһа эфири биэриилэр программаларын, сонуннары көрүөххүтүн, сахалыы сериаллар сайтарыгар быһалыы киириэххитин, биһиэхэ сонуҥҥутун ыытыаххытын сөп. Быйылгы сезоҥҥа биирдэ бииргэ бастыҥ, күөрчэх, бүгүн, онтон да атын элбэх саҥа биэрии таҕыста. Сыһыарыы төлөпүөннэргэ барытыгар барсар, элбэх миэстэни ылбат. Нарафаминскайга 65 күнүгэр көҥүл тустууга Россия чемпионата чемпионата стартыыр киирсиилэр онлайн киэбинэн көрдөрүллүөхтэрэ. Маны сэргэ быйылгы күрэхтэһиигэ кыттааччы ахсааныгар хааччахтааһыннары киллэрдилэр. Ол иһин дойду сүрүн көбүөрүгэр Саха сириттэн уон тустуук ыҥырылынна, бутуунан ЕСИА суруйар. Урукку өттүгэр маннык чемпионатка Саха сириттэн 20-30 спортсмен кыттар буоллаҕына, быйыл пандемиянан сибээстээн эрэгийиэннэргэ хааччахтааһыннар киллэрилиннилэр. Хас биирдии ыйааһыҥҥа 16-лыы эрэ тустуук киирсэр. Онон турнирга 160 эрэ бөҕөс кыттар быраабылла. Бары коронавируска анализ туттараллар. Саха сирин Арыйаан Тютрин, Айал Белолюбскай, Петр Константинов, Петр Копылов, Алексей Копылов, Георгий Окороков, Ньургун Александров, Дмитрий Аксенов, Петр Павлов, Виктор Рассадин көмүскүөхтэрэ. Ону сэргэ биир бэрэстэбиитэл, үс тренер кэлэрэ көҥүллэнэр. Күрэхтэһии Нарфоминскайга Москва уобалаһыгар алтынньы 15-19 күнүгэр буолуоҕа. Хасырдааҥы хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биирдилээхтэрбитигэр биһиги махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун диэн биһиги этэбит. Онуттан билигин Марна Пипи курдук бүгүн почта аан дойдутааҕы күнэ. Онон күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан өссө төгүл почта туһунан чахчылары билиһиннэрэбит. 1984 сыллаахха Эллен Форман диэн киһи кэргэнигэр саамай уһун суругу суруйбут. Ол курдук сурук, уу, туох элбэҕэй да бу. Бу хас диэн буоларый? Мөлүйүөн. Мөлүйүөн 402 304 тыллаах эбит. Онтон 1661 сыллаахха Англия почтмейстера Генри Бишоп почтовый штемпель айбыта. Почта хойутуур диэн дьон үҥсэрэ бэрдиттэн хас биирдии сурукка сурук кэлбит, барбыт күнүн-дьылын туруорар буолбут. Саамай улахан почта үлэһиттэрдээх Америка холбоһуктаах штаттара буолар. Онно 870 тыһыынча киһи үлэлиир эбит. Ол курдук аан дойду үрдүнэн почта 46 быраһыана Америкаҕа тыырыллар. Бастакы почта дьаһыктара 400 сыл анараа өттүгэр Италияҕа баар буолбуттара. Ити кэмҥэ учуонайдарга, философтарга үҥсүү суруктары хомуйарга аналлаахтара. Биир мүнүүтэҕэ аан дойду үрдүнэн почта салааларынан 5 мөлүйүөн кэриҥэ сурук ааһар. Вантау диэн дойдуга туристары сааратар, ол эрээри дьиҥнээхтик үлэлиир уоннанааҕы почта салаата баар эбит. Биир кэмҥэ Великобританияҕа почта үлэтэ быста сылдьан, 1929 сыллаахха ыытыллыбыт сурук 2008 сыллаахха биирдэ тиийиэхтээх сиригэр тиэрдиллибит. Онтон саамай кырдьаҕас почта салаатынан, салаатынан Шотландияҕа Санкьор куоракка баар. Кини 1712 сылтан ыла күн бүгүҥҥэ диэри үлэлиир. Лондон почталара билигин даҕаны Шерлок Холмска анаммыт суруктары туталлар. Кини аадырыһа Бейкер-стрит 221 быта. Ити курдук почта туһунан чахчылары биллибит. Оннуттан халлааммыт туһунан эмиэ этэн аһардыбыт. Бүгүн Дьокуускай куоракка 4-6 градус сылаас буолуоҕа. Онтон дьэ тускулбут кэлэр нэдиэлэҕэ тугу этэрий, ону билсиэх. Алтынньы ый 14 күнүттэн сааскы Ньукуолуҥҥа дылы 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук. Биһиги өбүгэлэрбит ааҕан-суоттаан этэҥҥэ туорууллар этэ. Алтынньы ый 14 күнэ Богуров таҥара, кыстык хонуга ааҕыллан барар. Дьыл оҕуһа хотугу муустаах байҕалтан айааран-буйааран айанын саҕалыыр. Билигин алтынньы ый 10 күнүттэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билин күнүскү өттүгэр сылаас 6-3 градус, түүҥҥү өттүгэр 2-1 градус тымныы. Онтон бу Бенеников турника дьэ хаардаах сигирээн, хаар, хаардаах ардах түһэр. Онтон сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы буолар, тоҥоруу саҕаланан барар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга билигин температура түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас. Онтон кэлэр нэдиэлэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар уонна эмиэ сөҥүү олох суох. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэ түүҥҥү өттүгэр 4-3 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы буолар. Эмиэ тоҥоруу саҕаланан барар, сөҥүүтэ суох. Оттон Өймөкөөн улууһугар буоллаҕына дьаҕманна үрдээх интэриэһинэй туох күн-дьыл кэтэһэр. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 7-9 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-1 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 6-2 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градуска тиийэ төттөрүтүн сылыйар. Ол оннугар эмиэ биир даҕаны сөҥүү суох. Дьааҥы эҥэр улуустарга манна температура эмиэ билигин үчүгэйдик турар, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас курдук, түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн эмиэ 4-5 градус тымныы, эмиэ тоҥоруу саҕаламмытынан барар. Халыма Индигир улуустарга ыла температура билигин үчүгэй курдук, ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр 4 6 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы болар уонна күнүһүн 2-3 градус төттөрүтүн сылыйар. Онон Өймөкөөҥҥө даҕаны уонна Бумуобаҕа даҕаны төттөрүтүн сылаас кэлэн эрэр. Арҕаа Арктика улуустарыгар буолар билигин түүҥҥү өттүгэр 5-8 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр 14-10 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 6-7 градус курдук уонна улахан сөҥүү суох. Уонна маны күүстээх буурҕалар 11-ис уонна 13-үс сыылларга буурҕалар түһэллэр. Алтынньы ый 11 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга саамай табыгастаах кэм. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрү түмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дети курдук ханна даҕаны халлааммыт сылаас, уопсайынан бу уһун күһүн кэллэ дии. Онон дьэ маннык сылаас күһүҥҥэ киһи үлэлээн-хамсаан тугу дьыалаларын үүрэригэр бардын оттон кытаатан туох баар наадаларгытын ситиһэн хаалыҥ диэн ыҥырабыт. Тымныыга Туох били киинэҕэ э санаа кэлбит сөп. Саҥа көстөр киирэ туһунан эттэххэ олоххо баар көстүү аҕа баһылык сөрү сөпкө барытын оҥорор. Харчы туһа диэн үлэтин истибэккэ олордоҕуна табыллыбат. Эдэр ыччакка премьер буолла, итинник дьон элбэх буоллаҕына дьэ олохпут тупсуо этэ. Үлэ көстүө буоллаҕа дии, ийэ киһи кэргэнигэр кыыһырбакка, эрэх-турах эрэнэн, төһүү күүс буолара буоллар, аҕа киһи санаатыгар да үчүгэй буолуо этэ. Онтон кыргыттар эдэрдэр таҥныахтарын баҕараллар, ол гынан баран төрөппүттэрин өйдүө эбиттэр. Таҥнан эрэр таҥнан эрэр таҥас баар буоллаҕына тохтоон да эриэ буолла. Убайдар аҕалара үлэлээн бардахтарына харчы даҕаны баар буолуо. Онтон ыла дьэ олохторо тупсуо. Онон ханнык баҕарар түбэлтэҕэ бэйэ-бэйэҕитин убаастаһыҥ, өйдөөҥ, дьолу эрэ түстүһүҥ. Манна хоруйбуттар онто тоҕо ити ийэлэр үлэлээбитий бараларыттан үлэ ирдиир диэбит уонна хаатар баайыа ду хайыа ду эбитигин диэн манна Ото баайа олорор дьэ. Ото билэ онон баҕар эргиниэн диэн этэллэр быһылаа. Ото ийэ киһи дьиэ кэргэн онтон туох баар тугун тутан олорооччу буолар буоллаа дьаһайан көрөн истэн ас астаан хайаан ото ити Пенсиялаах А? Пенсияда. Олох олох билер олох ыаллыылар Сеттер бүтүн кур пенсиядатын хайы боден да. Томпор районун Кириэс Халдьаайы почтатын үлэһиттерин халаяччытын Полина Гаврильевна Жиркованы идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Бэриниилээх үлэҕитигэр дьону куруук үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр өссө ааҕабын. Томпо районун Кириэс Халдьаайы почтатын үлэһиттэрин салайааччы Полина Гаврильевна Жиркованы идэлээх бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Бэриниилээх үлэҕитигэр дьону куруук үөрэ-көтө көрсөргүтүгэр махтанабыт диэн ыыталлар. Пенсиялээх Ата биһиги биэриибитин салгыы ытыахха диэ. Билин би сюжеты көрөн ааһыахпыт ол курдук. Ис санааттан этиллэр баҕа санаа уонна ырыа доҕуһуллаах бэлэх туһах. Ол курдук Үһээ Бүлүү нэһилиэгин дьаһалтата уонна улуус культураҕа салаатын үлэһиттэрэ ытык кырдьаҕастары аҕам саастаах күннэринэн эҕэрдэлээтилэр, дьиэ тас үлэтигэр көмөлөстүлэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билсиэххэ. Үүттээх чэйгин куттакына наҕыл Ылбаҕай ырыа көмүс дорҕооно кулуупка, пааркаҕа буолбатах, тэлгэһэҕэ дьиэ таһыгар дьиэрэйэр. Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин дьаһалтата улуус культураҕа салаатын үлэһиттэрин кытта маннык күргүөмүнэн тахсан ытык кырдьаҕастарга ис сүрэхтэн үтүө баҕа санааларын анаатылар. Бэйэҕит кырыстаммакка үлэлээбит үлэ геройдара буоларгытынан эдэр көлүөнэҕэ холобур оҥостон эһиэхэ истиҥник, дириҥник махтанабыт. Олох аһыытын-ньулуунун эт хааннарынан билбит, сэрии ыар кэмин курда таһарбыт хас биир кырдьаҕас олоҕо туһунан история Анна Михайлова 1931 сыллаахха күн сирин көрөн сэрии аас-туор кэмигэр уонуттан саҥа тахсыбыта. Ол да үрдүнэн саас ыһыыга, сайынын ходуһаҕа буһара-хатара. Өссө биэн үс массыынанан бэрэбинэлэри тиэйсэн эр киһи кэриэтэ хотуулаахтык үлэлээбитэ. Оҕобут хоһуун диэннэр ол дьэ удаарынньык гынан диэн ыстакаанабы эрэ буолбатаҕым кырам баппаллаах дии. Кулууп тутуутугар, балыыһа тутуутугар ол онно угуһуна киирэн оолу уҥуортан чаллыр биэрэгинэн ойууртан аҕалар этибит бэрэмэнэни. Онно иккилии көлө биирдии бэйэбитигэр. Таас баттаан билигин кырдьаҕастар тэлгэһэлэриттэн тэйбэттэр, эдэр саас эрчимнээх кэмин эргитэ саныыллар. 68 саастаах Екатерина Егоровна киинэ түспүт сирэ Сунтаар улууһа. 1952 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ыал буолан сөбүлээн олохсуйбута. Кини түөрдэн сыл повардаабыта. Минньигэс аһын билигин да дьон өйдүүр, хайгыыр. Ытык кырдьаҕас сүүрбэттэн тахса хос сиэннээх, урут нэһилиэк культурнай олоҕор мэлдьи кыттара. Урут култуураларга сылдьар этим, онно туохха кыттыһар этим, дьулуурдарга дьулуурдар кыттыылаахтар билэриҥ буолуо. Дьолох баар хуох механизммыт хамсатааччылар эти. Бөһүөлэкпит улууспут киэнэ. Аҕам саастаахтар күннэринэн барыта 21 бэтэрээни эҕэрдэлээтилэр. Сорох кырдьаҕастар ааннарын айаҕар олорон ыллам ырыаны истэн улахан түһүлгэҕэ сылдьар курдук сананнылар. Ырыа-тойук доҕуһуолунан өссө бу күн олохтоох бэйэ бородууксуйатын кэһиилэнэн кэллилэр. Үүт, сүөгэй, чөчөгөй, кырдьаҕас дьон саамай сөбүлүүр, күн ахсын аһыыр астара буоллаҕа. Кыра хэмэйит бэлэхтээхпит, кэһиилээхпит. Маны манна ууруом. Төһө да сааһырдаллар, аҕам саастаахтар таах олорботтор. Ким кыахтааҕынан дьиэ үлэтин үмүрүтүһэр. Билигин да кыанарбынан тиэргэммин харбыы сылдьабын. Кыра-кыратык хамнанабын, халгын иһиэри. Инники гыннахпына иһин һээ курдук буолабын. Оотто кыаммаппын диэн олох ытына тахна ытына Санаа күүһэ кырдьар сааска бэриммэт, онно өссө тирэх буолан айар биригээдэ кураанах маһы хайыта охсон утары саһааннаан кэбистилэр. Сорох бэтэрээҥҥэ оҕуруотун сиригэр кумах куттулар, буор тастылар. Ыар кэмнэри аччыктаан, тоҥон-хатан улааппыт эбит буоллахтара. Биһиги билигин кинилэргэ көмөлөһөр, кинилэргэ болҕомто уурар ытык иэспит буолар. Ытык иэс, ытыктабыл, сүгүрүйүү, чахчыта да албан ааттаах аҕа көлүөнэ бүгүҥҥү дьоллоох олохпутун түстээтэҕэ. Онон маннык үтүө хамсааһын Үөһээ Бүлүүгэ салҕанар. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Александр Николаев, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ эмиэ бэрт интэриэһинэй ыалдьыттаахпыт. Ол курдук дьэ Looks Like Association диэн бу телефоҥҥа сыһыарыы оонньуу күн сирин көрдө. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ оонньуу ааптара Яков Ефремов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бэт интэриэһинэй арааската оонньуу тахсыбыт быһыылаах. Дьэ бу оонньуу тутулун уонна туох анааттан оҥоһуллубутун баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Та Looks Like Association диэн логическай үнү. Сыала-соруга ассоциация диэн билэбит бары. Туохха майгынныыра, хайдах туох связьтааҕын иһин булан боростойдук оннук связь оҕоруохтаах онньугу тэп. Онто хайдах оһоллуут диэтэхтинэ икки ый курдук хаҥалаабыппыт. Хаҥалааччылар те бу мая мая хэлинэтигэр дьоннор мустан туох оҕобуттара толкуй тугу оҕоробут майына хадда хайынарабыт мэҥэ халаа хаддара хайынарыха наада диэн опсайынан тугур улахан тугур оҕоруохпутун баҕарабыт диэн мустубуттара алаячыбыт Андреев Прокопий болар Ону хотуруна хара миигин ыҥырбыттара. Мин учутал этим малхаана, программирование үөрэтэр этим. Ол иһин хин сыстаҥын бэйэм даҕаны иллэҥ бириэмэбэр инник оонньуулары оҕорор туох хоббим курдук этэ. Ол иһин эгэнэн эрэ үөрүү көтүнэн кэлэн үлэлэһэбин, идеялардаахпын диэтибит. Хамаандата хомуйуоха диэн буолла. Ол оннук диэбитин кэннэ Студеннары, оскуола оҕолорун барыларын мунньан хаста хүрбэччэ оҕо буолан, үлэһиттэр даҕаны оҕолор да буолан тэҥҥэ толкуй барда. Тугу оҥоробут, хайдах оонньууну оҥоробут диэн аны. Это ол мозговой штурм диэн буолан били бастаан бастаан идея хайдах тахыахтааҕы ким да билбэт тугу оҥорор. Амунньахты олороргутун олох харахпар көрдүм. Уопсай толкуй. Уопсай толкуй. Аны ол хаҕана били карантин иин була иһин проблемный это бастаан олох дистанционно толкуйдаан хайаан онтон биир туохха киириммит итинник тугу. Биэхэ манна баалса холбоон көрдөрүҥ эрэ видеоны ити ойуу хайдах быһыылаахтык барарын билин көрүөхпүт. Бу хартыҥкалар бэриллэллэр. Бастакы бүтэһик хайыыллар. Ассоциация логическая цепочка по порядку туруоруохтаахтар. Холбур ити завод көһүннэ, лаборатория көһүннэ, крыса көһүннэ, уонна бүтэһик туннель көһүннэ. Итинник Холбур завод туохха майгынныырый лабораторный завод ти лаборатория заводта лабораторная крыса диэн тема тема бар крыса туннельга бар дип курдук инник инник сахалаан хас да уровень ба өйү сайыннарга Ото бу хас саастаах оҕолорго аналлааҕа аналлаах те ото оҕолорго улахан оҕолорго эмиэ улахан дьоҥҥо эмиэ буолла олох кыралар хатаан хайахтара оҕолорго хаҥа үөрэнэ бастакы класстарын олор хаҥа хайах токкуйдан Дьэ токкуйдуур буолбут оҕолорго ити араарар үчүгэйи куһаҕан араарар буоллахтарын тутатына оонньуохтарын сөп буолар буоллаа дии. Ото бу төһө өр оҥордуҥ бу оонньууну? Оонньууну оҥорор төһө уонна чэпчэкини? Туох ыарахаттары көрүстүҥ? Тыл да оҥорор эмиэ Аты оннука. Ата эппитин курдук икки курдук тоол хаҥалаабыппыт икки курдук да ый аҥаара идеябытын үчүгдүк саалаан ата мен ханаама холобур урут оҕоро хоҕотох олорортам ди. Ону хоҕотох буоламмын быдан өр буолар этэ онно манна иҥнэр хайыыр этим. Урут тугу оҥорор этигиний? Ами инник жөннүүлары кыма таһаарбаппын просто бэйэбэр для себя оҥорор ди. Онтон буллаана ити команда үлэ диэн инникке үчүгэй баҕайы эбит диэн инникке биллэр үһү. Туох ара проблема буолла да араас маннык мустан араас бииргэ решайдылар. Проблеманы баһаараллар, хайыыллар. Проблема Улахан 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 хоох диэ холбу миэхэнник диэхпин сөп. Онтон ыл да бахат диэхэ эппикке курдук. Ити онньуҥ хас түһүмэхтээҕи? Бартын киһи биир тыынын аһардар да. 10 10 главалаах, 10 главалаах, глава аайы 11 уровеннардаах. Холобурта 6 таха Ону күнү быһа дьаммынар маннык оонньуохпун хэптээх холобур. Ту онно бириэмэ бэриллэр ду бириэмэ иһигэр бартын хайахта. Бириэмэтэ хоох. Бириэмэтэ хоох да. Э хата Баҕардаха. Хата бэппа бириэмэлээх була киһи олох түргэн баатык бүлэн хаалааччы. Бириэмэлээх эмиэ гынар интэриэһинэй оҕускуна. Ди? Ханнык эрэ ыйытыылартан били этаптарынан ыараан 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 иһэр диэн. Себетте бу оонньууну хайдах дьон хэргэ ылан оонньуон хөбүйдү бу майаҕар ылан оонньуулар ду хайдах? Оо, майаҕар буолбатах хатта хаҥа тахыбыта үс күнүм болду була. Аны билин тарҕаты туох кеме боло турар биһиэхэ бастаан былааммыт быһыытынан хаха эрэ тарҕатабыт. Холобур, оны били холобур хими хийтете хоох булла ди. Ону били дьоннор ханаатын ылынабыт, истэбит, уларытан биэрэбит, көннөрөбүт, онтон буллаана олох бүттэ диэтэхпитинэ олох мировой рынокка тахар былааннаахпыт. Холобур, омук сиригэр ыытабыт, Россияларга ыытабыт. Былааммыт. Бу мана хаттан билигин биһи ылар кыахтаахпыт. Билигин хачайдыхатын сөп аха. Play Market. Play Market-ка ити Looks Like Association диэн суруйдахатына босхо буолар да. Босхо хачайдыхатын сөп. iOS-тарга, iPhone-нарга, Android-тарга да баар. Баар. Ким эйигин маннык уһуйбутай аан бастакынньык хардыылары оҥорорго төһө да оттон программист буоларгын иһин бастаан кими эрэ кытта оҥорон көрөн дуу хайдах олох барытын эбэтэр бэйэҥ хаалаабытыҥ Ата бу идэм маннык бади үөрэҕим эмиэ программист үөрэхтээхпин буолан а так урут уруккуттан инник ханаам бэйэм интэриэһинэнтэн били YouTube диэн баар дии. Ютубка киирэн мин уроктары көрө-көрө бэйэм үөрэнэн тэнник Ата холбу бэйэм бэйэм эрэ оҕобутах буллам нетин дьуна. Команда үлэ диэн бар. Холбу мин программирование мен баабын өсө биир буоллаахпын. Холбу программист буоллаахпын. Оны улахан үлэ дизайнердер эмиэ оҥороллор. Холбу ити уруһуйдары холбу барытын бэйэм оҥорбутум. Ити командам студеннар, оскуола оҕолоро уруһуйдаан биэрбит туохтара. Яков бу түһэсэрдэ кэлэн бу оонньуу туһунан биһиэхэ Саха сирин олохтоохторугар билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Инникитин отто ити баҕан хоту аан дойду таһымыгар кытары тахсыаххыт диэн отто биһиги бигэ эрэллээхпит. Оннук. Күнүҥ ситиһиилээх буолун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит, отто күндү көрөөччүлэрбит дьэ биэриибит. Нэдиэлэбит түмүктэн эрэ дьэ тиийэн кэлэ олорон субуотаҕа хасын саҥа күн эмиэ көрөргүтүн умнумаҥ. Билигин 9 чаас ааһыыта, 15 ааһыыта бүгүн диэн ааттаах биэрэн эмиэ салгыы интириэһиргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оннотон бүгүн бэрт интириэһинэй ыалдьыттар баар буолулар. Өрөбүллэргэ дьаарбаркаҕа бара сылдьыҥ, тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаркатыгар оннотон олохтоох продукцияны эмиэ атыылаһыҥ диэн багаһынаабытын Маскаҕытын, бэчээккитин кэтэргитин умнумаҥ. Умнумаҥ. Оннотон бу онньууну хачайдааҥҥыт онньооҥ. Өрөбүллэри туһалаахтык атаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Киһилиэркин курдук эрэннэр мин чулуолаттарым Эһигинниин буоллахпына сарсыҥҥылах сананабын Дьол кымнарын туттахпына үөрүүбүн үллэстэбин Сүүрүктэри өксөйөрдө күннэрбэр биир сүрүнү тутуһан Хайаларында байарда кэмнэргэ биир тыллыгы батыһан Очурдарга охтубакка ыарахантан чаҕыйбакка Туппут суолтан барабакка олох устун айанныахха Уруккубун умнубатах буоламмын, көнө суол сирдьиттээхпин. Инникигэ итэҕэллээх буоламмын, икки төгүл күүстээхпин. Эһиэхэҕэ элбэх тылы эппэппин, мин үтүө доҕотторум. Эр киһи эркин курдук эрэннэр, мин чулуолаттарым. Баҕарабын эһиэхэҕэ сарсыҥҥыгыт сандарыйдын. Мэлдьи үүнэ сайда туруҥ, дьоллоох буолуҥ доҕоттор. Уруккубун умнубатах буоламмын, көнө суол сирдьиттээхпин. Инникигэ итэҕэллээх буоламмын, икки төгүл күүстээхпин. Уруккубун умнубатах буоламмын, көнө суол сирдьиттээхпин. Инникигэ итэҕэллээх буоламмын, икки төгүл күүстээхпин. Үөрэн киирим, духа.